Ой, изӕр хорз. Эфиры программӕ Комӕй-коммӕ ӕмӕ комкоммӕ ныхасгӕнгӕйӕ не ргом ӕздахӕм хъӕуты ӕмӕ хъӕуккӕгты цардмӕ. Хъарман Сындзыхъӕу. Кӕрӕдзийыл бӕтты Дыгуры, Ӕрыдоны ӕмӕ Лагиры районтӕ. Бӕтты уым ацы хуызы, фӕндаджы фӕрцы, фӕлӕ уыцы бӕттӕгӕн дӕр йӕ уавӕр хуымӕтӕг нӕу. Мыггаг цӕмӕй ма сыскъуыйа, уый тыххӕй Туалгомы цӕрджытӕн кӕддӕр раргом ис иу хъуыддаг. Цавӕр? Ӕрныхас ыл кӕндзыстӕм а-изӕр. Уӕдӕ ма ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм уазджытӕм Мӕздӕгӕй дӕр. Не ргом аздахдзыстӕм удварны хӕзнатӕм. Ӕппӕт уыдӕттӕ банымадтам, ныхасы аккаг чи сты, уыцы хабӕрттыл. Уры районы Хъарман Сындзыхъӕу сӕвзӕрди 1875 азы. Хъӕу афтӕ хуымӕтӕджы нӕ хуыйны. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ арӕзт у дыууӕ стыр хайӕ Хъарман ӕмӕ Сындзыхъӕуӕй. Хъӕуӕн йӕ дӕргъ у цыппар километры, йӕ цӕрджытӕ та сты 3000-мӕ ввахс, ӕмӕ сӕ тагъд рӕстӕджы се нӕниздзинад сбӕрӕг кӕнынмӕ цӕуын бахъӕудзӕн цалдӕр километры. Цӕмӕн афтӕ рауади, уый базондзыстӕм хӕстӕгдӕр рӕстӕг. Ӕрныхас кӕндзыстӕм уавӕрӕн аивӕн ис ӕви нӕ, ууыл не ргом аздахдзыстӕм хъӕуты иннӕ фарстытӕм дӕр. Уӕдӕ цӕмӕй ӕмӕ куыд цӕры Хъарман Сындзыхъӕу, ууыл дзурӕм нӕ студийы уазджытимӕ. Дыгуры районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Гагулаты Маратимӕ ӕмӕ Хъарман Сындзыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Хосроты Георгиимӕ. Уӕ изӕр хорз! Ой, изӕр хорз. Георги, Сындзыхъӕу ӕмбарӕм, фӕлӕ Хъарман та цӕмӕ хуыйны? Ну, хистӕртӕй куыд фехъуыстон, афтӕмӕй ахӕм дынджыр бӕлас цы уыди, иунӕг хъӕуы мидӕг. Мӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ ахӕм ном уыди Хъарман. Мӕ уымӕ гӕсгӕ хъӕу дӕр уыцы рӕстӕгӕй мӕнӕ кӕй загътат, цы рӕстӕг ӕрбынат кодта, уӕдӕй фӕстӕмӕ уыди Хъарман хонын райдыдта. Мыл сын уым цӕрджытӕ сӕвӕрдтой, цыма бӕласыл ӕви куы рцыдысты, уӕд афтӕ баззади ма, афтӕ хуынди, цымыдисаг мӕм кӕсы. Ну, чидӕртӕ дзырдтой, цыма кӕцӕйдӕр хаст ӕрцыди уыцы бӕлас. Мӕн ӕмӕ зыдта, цӕмӕ хуынны ахӕм афтӕ хъармазӕг иунӕг адӕймаг. Но уыцы рӕстӕг та уыцы адӕймаг уже нал уыди ацы дунейыл ма абоныккон бон дӕр ничи зоны, цӕмӕ хуынди хъармазӕг афтӕ. О, фӕлӕ Сындзыхъӕу та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн дзы сындзытӕ бирӕ уыди. Сындзыхъӕу та ӕрӕджы дӕр ма афтӕ бирӕ уыди уыцы сындз. Ма фыццаг куы рбынат кодтой, уым фыццаг цӕрджытӕ, уӕд быдыртӕ иууылдӕр уыдысты уыцы зайӕгойтӕй дзаг. Зайӕгойтӕй дзаг. Мӕ уымӕ гӕсгӕ баззади афтӕмӕй. Ӕмӕ ӕрӕджытӕм дӕр ма дзы бирӕ уыди, зӕгъгӕ, цы фесты? Цӕмӕдӕр гӕсгӕ сӕфын райдыдта уыцы ма ӕндӕр кӕрдӕгтӕ зайын райдыдтой. Цы нӕ диссаг ӕрцӕуы, ӕрдзы иу ахӕм нӕй, нӕ, ӕвӕццӕгӕн, цавӕрдӕр уавӕртимӕ баст у, рӕстӕг куыд ива, афтӕ зайӕгойтӕ дӕр сӕ бынат ивынц. Хорз базыдтам уӕдӕ, Хъарман Сындзыхъӕу афтӕ цӕмӕ хуыйны, уый цымыдисаг хабар у. Фӕлӕ рахизӕм сӕрмагондӕй уӕд нӕ ныхасмӕ, нӕ телевизормӕ кӕстӕн. Зӕгъдзынӕн, кӕд уӕм цавӕрдӕр фарсти, уӕд уӕ бон ӕрбадзурын не студийы телефонмӕ, номыр уынут уӕ экрантыл Дыгуры районӕй уӕм цавӕрдӕр фарсти, Дыгуры районы цӕрджытӕм уӕд та вообще уӕ бон у дзурын ӕмӕ уӕ фарст дӕттын. Уӕвгӕ дӕр та Хъарман Сындзыхъӕуы цӕрджытӕм кӕд фарсти, уӕд сӕ уӕдӕй раттут не студийы уазджытӕм. Марат, ӕмткӕй ма афтӕ афӕлгӕст саразӕм Дыгуры районыл. Иугӕр администраци ӕрбацыдтӕ, уӕд ӕрмӕст Хъарман Сындзыхъӕуыл нӕ ныхас куы нӕ рацӕуа, фӕлӕ ма Дыгуры районыл дӕр цавӕр хорздзинӕдтӕ ӕрцӕудзӕн Дыгуры районы цӕрджытыл хӕстӕгдӕр рӕстӕг? Ермана райдӕдтан Георгийи Синдзигъӕуӕй ма Георгимӕ загъта и ФАП, уруссагау ФАП хонуй, фал сӕйгитӕ кумӕ цӕудзӕнцӕ, еци хӕдзари, еци галуан дзи кӕнунцӕ ма е дӕр гъуама ду, мӕнӕн тагъд рӕстӕги гъуама цӕттӕ уа. Е нур уомӕй рахезгӕй ба Дигарӕй кӕнӕн, кӕнунцӕ хъӕбӕр устур уруссагауӕй зӕгъдзӕн, хонуй Центр культурного наследия. Афтӕ раст наследие дӕр ма дзы, не? Афтӕ, ма уымӕ гӕсгӕ зӕгъун, библиотекӕ кӕй енӕмӕ нӕййес. Кӕми временно сӕ кумӕдӕр сӕ бакодтан, удта мӕнӕ сувӕллӕнттӕ кумӕ цӕуонцӕ галуантӕ, уруссагау бабӕй зӕгъдзӕн Дом детского творчества, станция юных натуралистов, музыкальный школа, художественный школа, кӕй уони сегасе дӕр сеу кӕндзиан. Ма хетӕ бацӕудзӕнцӕ хеци галуанмӕ, мӕнӕ кӕбӕл дзорӕн хе уордӕмӕ. Ӕма дзы цӕудзысты ӕппӕт Дыгуры районы сывӕллӕттӕ дӕр. Дигори райони сувӕллӕнттӕ. Уый ӕвӕццӕгӕн баст у ацы аз национ бындурты ӕмӕ хӕзнаты аз кӕй у, уый тыххӕй? Федеральный программӕ адтӕй, гъо, ӕма уой разӕй хецауадӕ ка кустонцӕ, етӕ бал байархайдтонцӕ, ӕма федеральный проектмӕ бахаудтӕй ӕма ибӕл нур бархайун райдӕдта ӕма кӕнӕн. Аци аз гом ӕрцӕудзӕни? Аци аз нӕмӕ нӕдзигьонӕй байгон кодтонцӕ, ма дзи хуарз косунцӕ. Еу анзӕмӕрдӕг дууӕ аземӕ гъуама рӕвдзӕ уа. Ерусы дыууӕ цауы сты ӕппӕтӕй ахадгӕдӕр Дыгуры районы чи ӕрцӕудзӕн, уыдон? Ацы аз? Ес ма дзигьенур мӕнӕ Георгимӕ ма еу скъола Иннӕ азмӕ дин хастӕй нӕ капитальный ремонт Хармани скъола ка е Мосиздӕхи скъола дӕр хастӕй, Урстони скъола ка е дӕр хастӕй, хей? На клуб дӕр клуб дӕр хастӕнцӕ, уотӕ дзи есо, это социально. Мӕнӕ еунцӕ райдӕдтан, фал ну, фӕстӕдӕр сӕбӕл зӕгъдзиан, ку бафӕрсайтӕ уӕд. О, фӕрсгӕ дӕр бакӕндзыстӕм, фӕлӕ уымӕй размӕ бакӕсдзыстӕм мах нӕ ӕрмӕгмӕ, цӕмӕй йӕ зонӕм, дарддӕр нӕ ныхас куыд араздзыстӕм, йе уый тыххӕй. Нӕ уацхӕсджытӕ араст сты Хъарбан Сындзыхъӕумӕ, цавӕр фарстытӕм дзы сӕ зӕрдӕ фехсайдта ӕмӕ нӕ камерӕйы цӕст цы рцахста, кӕсӕм, уый фӕстӕ не студимӕ раздӕхдзыстӕм. Хъарман Сындзыхъӕу. Ӕвӕццӕгӕн, кӕддӕр ацы ран какон кӕрдӕг бирӕ зад ӕмӕ дзы фыццаг чи ӕрбынат кодта, уыдон ӕй афтӕ схуыдтой. Уӕдӕй абонмӕ рацыд 150 азмӕ ввахс ӕмӕ хъӕу ӕддаг бакастӕй дырыс у. Сабыр уынгтӕ, зылд хӕдзӕрттӕ, сосӕвӕндӕгтӕ. Абон Хъарман Сындзыхъӕуы ис 2700 цӕрӕджы. Уыдон сты 680 кӕрты. Адӕм ӕмуд-фӕлмасӕй цӕрынӕн амӕлттӕ арынц. Чи хӕдзары фос дары, чи та йӕ цӕхӕрадоны фӕллойӕ цӕры. Куыстуӕттӕ фылдӕр сты районы центры ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы. Амбулатори, дыууӕ скъолайы, посты хайад сӕхи хъӕуы сты. Бирӕ азты дзы нӕ уыд сывӕллӕтты рӕвдауӕндон ӕмӕ сабиты ластой сыхаг хъӕумӕ. Фӕлӕ ацы фӕззӕг кӕстӕр сындзыхъӕуккӕгтӕ хъуамӕ бацӕуой ногарӕзт рӕвдауӕндонмӕ. Кӕд йӕ бакаст бынтон ирд хуыз нӕу, уӕддӕр дзы гыццыл лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕн уыдзӕн ӕппӕт нырыккон уавӕртӕ дӕр. Уӕдӕ лӕг куыстӕй ӕхсиды фӕзӕгъынц, ӕвдӕлон рӕстӕг дӕр ссарын фӕхъӕуы. Ӕмӕ хъӕуккаг адӕймагӕн иугӕр уӕгъд сахат фӕзынд, уӕд дзы йӕхи цы фӕкӕна, уый нӕй. Дыууӕ мӕйы размӕ кусджытӕ райхӕлдтой культурӕйы хӕдзар. Хъуамӕ йӕ цалцӕг кӕнын райдыдтаиккой, фӕлӕ ныр иуцасдӕр объектмӕ цӕугӕ дӕр нал кӕнынц. Дарддӕр сӕ зӕрды цы ис, уый бӕрӕг нӕу. Ӕбӕрӕг у хъӕугӕрон фӕндаджы хъысмӕт дӕр. Бӕтты республикӕйы ӕртӕ районы – Дыгуры, Ӕрыдоны ӕмӕ Алагиры. Уӕдӕ хохмӕ кӕнӕ Хуссар Ирмӕ абалц кодтай, зӕгъгӕ, уӕддӕр дӕ тагъддӕр бахӕццӕ кӕндзӕн. Цалдӕр азы размӕ фӕндаг асфальтӕй кӕронмӕ цӕуыннӕ бамбӕрзтой, зӕгъгӕ, уый хъӕуы цӕрджытӕ куы бӕрӕг кодтой, уӕд сын загътой, ӕхца йын дихгонд кӕй не рцыд, уый. Хъарман-Сындзыхъӕуы хъомысджындӕрты хъӕппӕрисӕй хъӕуккӕгтӕ ӕнӕзылд фӕндагӕн ӕрӕхгӕдтой йӕ 700 метры, ӕдӕппӕтӕй та йӕ дӕргъ у дыууӕ километры. Иннӕ хайыл ног асфальт кӕд сӕрттивдзӕн, уый ничи зоны. Уӕдӕ ӕргом куы зӕгъӕм, уӕд хъӕуы уынгтӕ дӕр се ппӕт лӕгъз не сты. Хорздзинад дзы ис, сылгоймӕгтӕ се хца бӕрзонд зӕвӕтджын дзабыртыл нӕ хардз кӕнынц. Ӕнӕхъазгӕйӕ та, уынгты кӕд ног цырӕгътӕ бирӕ уынӕм, уӕддӕр хъӕуы рӕбынты нӕма сты ӕмӕ талынг фӕндагыл цӕуын тӕссаг у. Ӕхсӕв куы цӕуай, уӕд надо фанаримӕ цӕуын хъӕуы. Кӕннод свет бирӕ рӕтты нӕй. Ӕппӕт ацы аиппытӕ цадӕггай лыггонд цӕуынц. Хъӕуӕн ис ӕнувыд, хъуыддаджы лӕг кӕй фӕхонынц, ахӕм сӕргълӕууӕг. Куы йӕ бафӕрсӕм, уӕд ын алцӕмӕн дӕр ис бӕлвырд куысты нывӕзт. Фӕнды йӕ ноджы бӕстондӕр базилын, алы Хъарман-Сындзыхъӕуккагӕн дӕр ахсджиаг цы бынат у, уымӕ дӕр. Ацы ран бавӕрдтой 1964 азы ӕвирхъау ӕрдзон бӕллӕх кӕй бабын кодта, уыдоны. Ингӕнтӕм зилынц ӕппынӕдзухдӕр, фӕлӕ йӕ цалцӕг кӕныны афон ӕрцыд. Хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Хосроты Георгий дысвӕлдӕхтӕй кусы. Фӕлӕ уӕддӕр йӕ бон нӕу йе мхъӕуккӕгты ӕппӕтӕй тынгдӕр цы фарст тыхсын кӕны, ууыл кӕронмӕ бакусын. Ног амбулатори абон ФАП кӕй хонынц, уый республикӕйы программӕмӕ гӕсгӕ райдыдтой дыууӕ мӕйы размӕ аразын. Зӕронд загътой ног домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕтты. О, фӕлӕ ног ФАП аразынц, цӕрӕг кӕм нӕй, ахӕм ран, тыгъд быдыры. Кӕмӕн ӕй кӕнынц, уымӕн ничи ницы зоны. Ӕнӕхъӕн хъӕу. Хистӕрӕй райдай ӕмӕ гыццыл сывӕллонӕй фӕу, иууылдӕр мӕсты кӕнынц, дзуапдӕттӕг та нын нӕй. Исты мадзалӕй ӕрурамут, мӕнӕ кӕй кӕнынц, уый, уый тыххӕй ӕмӕ ардӕм алкӕй бон цӕуын нӕ уыдзӕни. Махӕн нӕ хъӕуы дӕргъ у 6 километры. Хъӕуы астӕуӕй мӕнӕ ардӕм ис 3 километры. Ардыгӕй дӕлӕ больницӕмӕ, районы больницӕмӕ та ис 2 километры. Ардӕм чи рцӕуа, уый ардӕм цӕмӕ цӕудзӕн, дӕлӕ больницӕмӕ ныццӕудзӕн, фӕлтау уыцы 2 километры ма. Кӕд ног амбулатори кӕнын хъӕуы, уӕд нӕм ис территоритӕ. Мах сӕ байамондзыстӕм. Ам кӕнынӕй райдыдтой, иунӕг адӕймаджы дӕр хъӕуы нӕ бафарстой, кӕмӕй скӕнӕм, зӕгъгӕ. Ме кӕд адӕмӕн кӕнут, уӕд фыццагдӕр адӕмы бафӕрсут. Тыхст адӕм сӕ сӕрӕн куы ницуал зыдтой, уӕд ӕрхуыдтой республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнджытӕй дзуапдӕттӕджы. Бӕргӕ сӕм лӕмбынӕг байхъуыста, фӕлӕ уый фӕстӕ нал фӕзынд. Карджын адӕмӕн уавӕры уӕзӕй сӕ дадзинты ӕлхъывдад схизы. Кӕд ацы ФАП адӕмы пайдайӕн кӕнынц, уӕд сӕм иу байхъусӕг цӕуыннӕ ис? Нырма рӕстӕг ис ацы хъуыддагӕн фадат ссарынӕн. Хъулаты Юрий, Хуыбылты Жаннӕ, Битеты Давид, Денис Ладик, сӕрмагондӕй программӕ Комӕй-коммӕйӕн. Еудон та Хъарман Сындзы хъӕуы хабӕрттӕ ӕмӕ Георги, дӕумӕ куыд хъӕуыхицау, афтӕ дӕхимӕ ӕппӕт ахсджиагдӕр фарст цавӕр кӕсы хъӕуы мидӕг? Ахсджиагдӕр фарст мӕнӕ адӕм куыд зӕгъынц, афтӕ фыццаджыдӕр уынгтӕ сцалцӕг кӕнын хъӕуы. Цалцӕг ды зӕгъыс асфальтӕй ӕрӕмбӕрзын? Кӕм асфальтӕй, ну, ныртӕккӕ ӕргом куы зӕгъӕм, уӕд уыйбӕрц фадӕттӕ уыцы иу лӕвар ничи ракӕндзӕни. Уый тыххӕй ма дзы ис 47 километры хъӕуы мидӕг цы фӕндӕгтӕ сты, уыдон дӕр у уыйбӕрц. Мӕ уыдон уыцы иу иумӕ скӕнӕн тынг зын фадат, уыйбӕрц фадат нӕ уыдзӕни. Уый тыххӕй ма йын хъӕуы бирӕ фӕрӕзтӕ. Мӕ уый иу фарста у, кӕцы ӕнӕмӕнг кӕнын хъӕуы. Дыккаг фарста та у, мӕнӕ уынгтӕ цӕмӕй срӕсугъд кӕнӕм, цӕмӕй ӕхсӕвыгон адӕм рухс цӕуой, уый тыххӕй. Абоныккон бон тынг бирӕ хардз кӕны администраци электрон тых фидыныл. Мӕнӕ ивгъуыд азы ма ацы аз дӕр 300 светильниккӕй фылдӕр баивтам, кӕцытӕ хардз кӕнынц гыццыл дӕр электрон тых. Мӕ мӕнӕ иу хелбӕрц кӕнын ӕвӕрын хъӕуы, уый тыххӕй мӕ мӕнӕ цы рухсгӕнӕн прибортӕ прибортӕ дзы уыдонӕн сӕ лампочкӕ куы асудзы, сӕ уӕд мины ӕрдӕг уый аргъ. Мӕ дыууӕ къуырийӕ фылдӕр фаг та нӕ кӕны. Мӕ нӕ бон нал у алы бон. Фыццаджыдӕр нӕм техникӕ нӕй, цӕмӕй йӕм схизӕм. Фадат дӕр нӕй, цӕмӕй нӕхӕдӕг баивӕм. Мӕ ууыл тынг архайӕм. Районы хицауад нын семӕ уыди ӕргомӕй ныхас. Мӕ загътой, что иумӕйагӕй байархайдзыстӕм. Мӕ алы столбайыл дӕр, алы уынгыл дӕр хъуамӕ ссадзӕм еуцы прибортӕ. Мӕнӕ фыццаг 300 цырагъы куы самал кодтат, уӕд уыдон уӕхи хцайы балхӕдтат ӕви уымӕ дӕр район фӕкасти? Кӕцыдӕртӕ дзы бахаудтысты федеральный программӕмӕ, кӕцыдӕртӕ та район баххуыс кодта. Мӕ хорз хабар у, мӕн ам нӕхи республикӕйы цы кӕнынц уыцы прибортӕ, фондз азы сын гаранти дӕттынц, мӕ куы нал фӕсудзы, уже нӕм ахӕм хабар уыд, иу дӕс сыфтыдтам ӕмӕ сӕ аластам, мӕн сӕ баивтой ногтӕй. Сӕ рластам, мӕн сагътам, сӕ куыст кӕнынц. Ервала нӕ клубы хабар дӕр зӕгъдзыстӕм. 2001 аз йӕ сцалцӕг кодтам, мӕ нӕм ӕхца уыйбӕрц фӕрӕзтӕ нӕ уыди. Мӕ зымӕгон дзы вӕййы уазал, уыди уазал. Мӕхиуымӕ гӕсгӕ нӕхи раздӕхтам мӕ нын федеральный программӕмӕ бакодтам капитальный ремонтмӕ. Мӕ ӕрхӕлдтой мӕ куы ркастысты, уӕд ыл цы смета, ӕз ӕй куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй цы сметӕ сӕ зӕрдӕ дардтой, уый сын, ӕвӕдзы, нӕ уайы. Уый тыххӕй ӕмӕ дзы фылдӕр куыст кӕнинаг разынди. Къултӕ чи сты, уыдон цалцӕг кӕнын сты тынг. Уый ӕнхъӕл мах дӕр нӕ уыдыстӕм, ӕвӕдзы, уыдон дӕр. Мӕ мӕнӕ ӕрмӕгы куыд бафыстат, афтӕмӕй иу-дыууӕ къуырийы нӕма фӕзындысты. Ӕз семӕ ныхас кодтон, ма афтӕ зӕгъын, сӕ сметӕйы ног ивддзинӕдтӕ хӕссын хъӕуы. Мӕ сӕ куыддӕр бахӕссой, афтӕ кусын райдайдзысты. Ну, нӕ зӕрдӕ тынг риссы, уый тыххӕй ма нӕм ахӕм галуан у, мӕ нӕм бон 200 сывӕллоны бӕрц цыди алы бон дӕр. 11 алыхуызон кружоктӕ дзы, ирон кафджытӕ, ирон театр нӕм уыди нӕхимӕ, ирон оркестр, народные инструменттӕ кӕй фӕхонынц, ахӕм. Ӕнӕхъӕн республикӕйы дӕр нӕ клуб уыди нымад хуыздӕр хъӕуккаг клубыл. Мӕ уже сывӕллӕттӕ дӕр тыхсынц, нӕхӕдӕг дӕр тыхсӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнӕ районы хицауад дӕр мах дӕр байархайдзыстӕм, цӕмӕй цалцӕггонд куыд тагъддӕр ӕрцӕуа, еуыл нӕ архайын тынг хъӕуы. Ма мын кӕд фадат уӕд уӕртӕ уыцы фӕндагы тыххӕй дӕр зӕгъон. 2 километры баззади, Алагирдыгӕй йӕ тынг бирӕ дзы ӕрбацыдысты. Мах районырдыгӕй та азӕй-азмӕ дзы кӕм 700 метры, кӕм гыццылдӕр, кӕм фылдӕр. Мӕ уырдӕмты бахӕццӕ стӕм. Мӕнӕ дзы ацы аз скодтой 700 метры. Мӕ ма дзы баззад километр ӕмӕ 300 метры. Республикӕмӕ дӕр нӕхи баздӕхтам. Мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ феххуыс кӕной. Мӕ кӕнд ацы аз куы не рцӕуа конд, уӕддӕр иннӕ азмӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм. Уый тыххӕй мӕ тынг хъӕугӕ фӕндаг у. Алагирмӕ куы цӕуай, уӕд Ӕрдоныл цӕуын хъӕуы. Уӕлӕ куыд загътам, хохмӕ цӕуыс, зӕгъгӕ, у уымӕй хӕстӕгдӕр фӕндаг дзы нӕй. Стӕй адӕм быдырмӕ дӕр цӕуынц, хос дӕр кӕнынц, кӕрдӕг дӕр ласынц, фосы хабар дӕр, ну, хъӕугӕ фӕндаг у тынг. Ирӕ, раст бамбӕрстон, афтӕ загътай, 700 метры дзы базылдысты уымӕн, ӕмӕ йӕ скодтой хъӕуы цӕрджытӕ сӕхӕдӕг, ӕххуысгӕнджытӕ уын фӕзынди афтӕмӕй. Нӕ уацхӕссӕг дӕр ӕй афтӕ. Районӕй кӕнуй. Районӕй Район, районӕн ӕхца равардтонцӕ дорожный комитет дӕс миллиони. Район еубал архайунцӕ. Ма фылдӕр дзы хъуамӕ конд ӕрцыдаид, фӕлӕ мӕнӕ ацы хабӕрттӕм гӕсгӕ ӕргътӕ не схызтысты. Уыцы иу хуыз. Ӕндӕр аз хъуамӕ километрӕй уӕлӕмӕ хъуамӕ скодтаиккой. Мӕ 10 миллион та ӕхца лӕвӕрд куыд ӕрцыди, фылдӕрӕй нал фӕкодтой. Мӕ ма уыдон уыцы 700 метры рауади, мӕ уыдон скодтой. Георгий, ды афтӕ зӕгъыс, республикӕ нӕм куы фӕкӕсид, зӕгъгӕ, нӕ? Ӕмӕ махӕн нӕ программӕйы редакци бадзырдта нӕ республикӕйы транспорт ӕмӕ фӕндӕгты комитетмӕ. Ӕмӕ нын Солиты Тариэль афтӕ загъта, махӕн нӕ бӕрны цы уыди, уый бакодтам. Иннӕ хай хъуамӕ, иннӕ хаймӕ хъуамӕ базила Дыгуры районы администраци, зӕгъгӕ. Нур мӕнӕ аци бӕнтти Туккай-фуркай райони администраций сӕргълӕууӕг ка ниффинста гӕгъӕди, ӕ къох байвардта ӕма рарвиста Джанаевмӕ. Правительстви хецау ка уомӕ ма хабар хезиан куд уодзӕй, уомӕ гӕсгӕ. Гъенур рацӕуй Георги дӕр фӕхъхъазар ӕнцӕ гъуддӕгтӕ ка етӕ, материалтӕ дӕр фӕхъхъазардӕр ӕнцӕ. Е нур дӕлӕ фӕсарӕнтӕй нӕмӕ ци санкцитӕ бакодтонцӕ, етӕ дӕр берӕ хор кӕнунцӕ. Уотӕ ма еу хузей банимайӕн, ма уже кустмӕ ку рцӕуӕн, удта берӕ фӕффулдӕр унцӕ куститӕ ка етӕ. Ма нӕ бон нӕй, ну, ку не зӕгъон, еун махмӕ формироваться кӕнуй аци куститӕ ка нцӕ райони хурфи, етӕ ку цӕунцӕ дорожный фонд, уруссагау уотӕ хуннуй, дорожный фонд. Ма гьенур Георгимӕ фарӕ къахнадтӕмӕ скодтан, уруссагау тротуар зӕгӕнӕ, стӕмӕ кодтан уой, Дурдури дӕр дзи бакустан, Николаевски дӕр бакустан, гьенур город Дигора кай, уоми бабӕй мӕнкъей дӕр бакустан. Гьенур ма гьеуотӕмӕ зӕгъун фӕндуй ма гъӕутӕмӕ нӕмӕ фулдӕр каст разиндтӕй аци цуппар, фондз, ӕртӕ анзи. Фулдӕр сӕмӕ равардтан, гъо. Гьенур нӕмӕ цӕмӕй лӕдӕрайтӕ дорожный фондзӕг ӕма 10 миллиони ку рбацӕуа, уӕд ӕй байуарунцӕ, е урсвой районбӕл ӕй байуарунцӕ, е Синдзигъӕуи уойбӕрцӕ, Дор-Дори уойбӕрцӕ баку, уойбӕрцӕ хца раттун гъӕуй, Уорстонмӕ уойбӕрцӕ раттун гъӕуй. Ма гье уотемӕй, кенӕдта еу къуар анзи еу гъӕуи медӕг не скӕнӕн, иннети ба бакосӕн. Георгий, зӕгъ-ма, кӕцы хъуыддаг ахсджиагдӕр у? Мӕнӕ иннӕ районтимӕ цы фӕндаг бӕтты, мӕнӕ ныртӕккӕ цы фӕндаджы хаймӕ кастыстӕм, уый сцалцӕг кӕнын ӕви хъӕуы мидӕг цы фӕндӕгтӕй уыдонмӕ базилын? Сымахмӕ ахсджиагдӕр цы кӕсы? Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ адӕймаг иу хъуыддаг кӕнын куы райдайа, уӕд ӕй кӕронмӕ ахӕццӕ кӕнын хъӕуы. Мӕ уын дзы афтӕ рауайдзӕни, уӕхӕдӕг куы зӕгъут, уыйбӕрц ӕхца нӕм нӕй, ӕмӕ ӕппӕтыл дӕр аххӕссӕм уыцы иу хатт. Нӕ, ӕмӕ мӕнӕ ацы фӕндаг уал зӕгъын, цалцӕг кӕнӕм. Лагермӕ чи цӕуы, уый стӕй уӕд хъӕууынгтӕн дӕр рахӕсс. Ома сымахтӕн уый у ахсджиагдӕр. Гъӕуи медӕг ци нӕдтӕ ес, гъӕуи медӕг. Дегорский райони медӕг ци нӕдтӕ ес, етӕ. Уонӕмӕ кӕсӕн нӕхуӕдтӕ. Е нур Алагирӕн ма куд зӕгъетӕ, Црауӕн ӕма Синдзигъеуи ӕхсӕн уомӕ ба кӕсунцӕ дорожный комитет, мӕнӕ кӕми зӕгъис, Тариэл Соли ӕвзагӕй е имӕ кӕсуй. Ӕмӕ сымахӕн бӕрӕг у ныридӕгӕн уӕ куысты пълан. Фыццагдӕр цӕуыл бакусдзысты, ууыл? Ӕхца цӕйбӕрцӕ римбург кӕнӕн, цӕйбӕрцӕ не раттонцӕ, цӕйбӕрцӕ ниввӕрӕн бюджетмӕ, уомӕй фӕззависит кӕнуй, ма етӕ уже уомӕй иуарун байдайӕн. Гъӕутӕбӕл, горӕт Дигорабӕл, иннӕ хабӕртти. Еци хца цӕунцӕ айдагъдӕр хеуомӕн, ӕндӕр сӕмӕ ӕвналӕн нӕййе. Ма ӕз бамбарынмӕ хъавын, сымахӕн цы хца ӕрбарвитдзысты, нӕ, йӕ бӕрц цас уыдзӕни, уый уый фӕстӕ сбӕрӕг кӕндзыстут сымах, мӕнӕ дзы ацы фӕндаджы хай ӕмбӕрзӕм ӕви хъӕуы мидӕг цы уынгтӕ и, уыдон? Мӕнӕ гъенур кӕбӕл дзурдтан, нӕ Тариэл равардта, зӕгъгӕ, равардта нин дӕс миллиони еу хатмӕ, зӕгъумӕй бакустан, нӕ? Ма нур ба уотӕ нӕ зӕгъуй, что район район Районмӕ хауы, афтӕ Нур ба ӕрбацудӕй границӕмӕ, нур ба ӕрбахӕстӕг ӕй, нӕ, дзубанди уобӕл нӕ цӕуй, синдзӕгъӕуигӕ ма нӕ ходтӕй кӕндзиан, мадта гӕнӕн ин нӕййе. Нур нӕмӕ доход цӕуй махмӕ арендный плата уруссагау бабӕл ӕй зӕгъдзӕн, мӕнӕ пас неке есӕн будуртӕй, уомӕй. Ма нур дӕр син нур мӕнӕ фӕстаг дууӕ бони, ӕртӕ бони Туккай-фурткай администраций сӕргълӕууӕг е ӕмбурди загъта, отделтӕн указани равардта, мӕнӕн дӕр, цӕмӕй райдайӕн косун, сутмӕ сӕбӕл дӕттун байдайӕн, уотӕ уони дӕр балӕдӕрун ӕнгъезуй, е нур удобрение ка кенӕ пестицидтӕ, етӕ фӕхъхъазардӕр ӕнцӕ цалдӕр хатти. Ма гъенур махӕн, допустим, ку бафедауонцӕ, сӕ хорхбӕл син ку бахуӕцӕн, уӕд бабӕй будуртӕ ба байзайдзӕнцӕ уотемӕй ма ну, уӕддӕр закъонмӕ гӕсгӕ ма загъта, ма давай бакосӕн, ма нин бафедӕнтӕ. Ци дарунцӕ, уой хотя бы мӕнӕ кварталмӕ ке даруй, уон еци хцатӕ нин гъӕуама бафедонцӕ. Ма ку фезмӕла табуафси, уӕд ӕй искӕндзиан, дзубанди ибӕл нӕййе. Ома, иу хатт ма Дыууӕ ныхасмӕ ма зӕгъӕн фӕнды, Германы районы хицауад ӕрӕджы райдыдтой ног хицауад ци ма цӕмӕдӕр гӕсгӕ афтӕ нӕ зӕрди нӕ зӕрдӕ сыл дарӕн ууыл ӕмӕ республикӕйы хицауадимӕ дӕр кӕй бакуст ӕмӕ фылдӕр фӕрӕзтӕ районмӕ куы не ркӕной, уӕд мӕнӕ куыд зӕгъӕм, айдагъ налогтӕй уыйбӕрц районы бон дӕр не суыдзӕн. Мӕнмӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ афтӕ мӕ зӕрдӕ дарын, что бакусыд районы хицауад. Тынг архайынц, налы хабармӕ дӕр ын кӕсынц мӕ уыцы фарста кӕд йӕ бынаты рӕвдздӕр фезмӕлид. Ома ахӕм хатдзӕг скӕндзыстӕм фӕндагыл дзургӕйӕ ӕмӕ Сындзы хъӕуккӕгты тынг фӕнды, цӕмӕй хъӕууынгты дӕр хорз фӕлӕ цӕмӕй базилой, мӕнӕ дзы цы фӕндаджы хай кӕнӕм еумӕ, ӕмӕ уымӕ тынг зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсдзысты. Иннӕтӕн уал ныббыхсдзысты, фӕлӕ сӕйраджыдӕр мын ацы фӕндаджы хай растӕй бамбӕрстам. Дарддӕр цӕуӕм нӕ ӕрмӕджы фӕдыл ӕмӕ дзы цы ӕрмӕджытӕ федтам ӕмӕ риссаг фарстатӕ уыдоны тыххӕй. Дыккаг хъуыддаг уыди аптекӕйы. Уӕвгӕ, махмӕ афтӕ фӕкаст, цыма уый фыццаг риссаг фарст уыди. Георги ног ФАП, аптекӕ нӕ, фӕлӕ ФАП нӕ, ног ФАП дзы аразынц амбулатори ӕмӕ, зӕгъгӕ, цӕрджытӕ афтӕ зӕгъынц, цӕмӕн хъӕуы мах ахӕм ФАП фистӕгӕй цӕуын ӕртӕ кӕнӕ цыппар километр кӕм бахъӕудзӕн, йе уымӕ. Куыд рауади, афтӕ уӕд ӕмӕ йӕ уӕд зӕронд бынатӕй ногмӕ рахастой. Цӕмӕ гӕсгӕ афтӕ рауади? Зӕронд бынат йӕ ногӕй сцалцӕг кӕнӕн нӕ уыди? Кӕнӕ ногӕй саразӕн? Ӕргомӕй куы зӕгъӕм, раздӕр цы хицауад уыдон куыд куыстой, уыцы хабӕрттӕ мӕн кӕнын ӕппындӕр нӕ фӕнды. Фӕлӕ фарста куы ссыди, Ирыстон не ппӕт дӕр зонӕм, Ирыстоны мӕнӕ ацы ковидмӕ гӕсгӕ ацы стройкӕтӕ фӕп кӕнын райдыдтой. Ме ӕрыгон куы зӕгъон, ахӕм информациимӕ сӕ 70 проценты чи уыдон афтӕмӕй сӕ кодтой мӕ афтӕмӕй лӕууынц. Ер махмӕ хъӕуы мидӕг ис амбулатори. Йӕ фарсмӕ и почта, администраци, аптекӕ йӕ цуры. Ницы хъуаг стӕм. Тӕккӕ фыццаг ӕз загътон, мах ног ФАП никӕм хъӕуы. Мӕнӕ нӕм ис замманай бынат, ме сцалцӕг кӕнӕм, сывӕрӕм дзы мебель, сывӕрӕм дзы оборудование, медицинский оборудование. Кӕд нӕ фӕнды фӕустурдӕрӕй кӕнын, уӕд нӕм ис фадат иуырдӕм дӕр рахӕссын, иннӕрдӕм дӕр рахӕссын. Бӕстыхай дӕр гъӕд уыди, фӕзуат, цӕмӕй йӕ фестырдӕр кӕнат, уымӕн? Ӕнӕмӕнг уыди, алцыдӕр уыди. Ерманы ног кӕй кӕнынц, уымӕн та йӕ хабар афтӕ уыди мӕ хъӕуы мидӕг ахӕм уже хӕдзӕрттӕ конд ӕрцыди мӕ цы размер хъуыди, допустим, фӕндзай метры ӕмӕ 40 метры ахӕм бынат фадат нӕ уыди. Иу хабар ма кодтам афтӕ ӕмӕ. Кӕйдӕр дзӕхӕрайӕ ма нын 10 метры уый дӕр лӕвӕрдта, мӕ ууыл дӕр не сарӕзт. Георгий, бамбӕрстон ӕй. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Марат, ацы хъуыддагыл нӕуый ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнады министрадмӕ хауы ацы фарст, фӕлӕ районы администрацийы нӕ бон сахадын уыди, цӕмӕй Георгий куыд зӕгъа, афтӕмӕй ныууадзут нын нӕхи бынат, уымӕн ӕмӕ хорз ран и. Фӕлӕ йӕ фестырдӕр кӕнӕм, базилӕм ӕм, ӕмӕ уый хуыздӕр уыдзӕн цӕрджытӕн дӕр. Мӕнӕ Георгий куыд зӕгъы, уотӕ цал хатти фембӕлдан, цал еу дууӕртӕ хатти имӕ цудтӕн, ӕз зон Георгий кӕми кӕнӕн. Ма алкӕддӕр загътуй, мӕнӕ нуртӕккӕ кӕми уоми зӕгӕ ниууадзӕ. Ӕма ес администраци ма дзи еци еу рауӕн ес почта куд загъта, первый этаж имӕ ес еци амбулатори. Ма гъеуоми фӕндадтӕй. Ну, къуар хатти имӕ цудтӕн ӕз дӕр, кумӕдӕр дӕр ма рацудан, къолабӕл схизтан, хӕрдмӕ ма тезӕгӕ мӕнӕ ами скӕнӕн. Фал хабар хаста, ну, абони нӕбал косуй еци лӕг. Ма уымӕн дӕр ӕвӕдзи еске загъта. Уый хъӕуыхицау чи уыд, уый нӕ? О, райони хецау. Уымӕн дӕр ӕвӕдзи еске загъта, давай мӕнӕ мизӕг скӕнӕн, хуӕздӕр уодзӕй. Еугуротӕ нӕ бандиудтайдӕ мӕзӕг ӕма нӕ гъӕуи буни скӕнӕ, кенӕ гъӕуи сӕри фал. Еске ин ӕвӕдзи загъта мӕзӕгӕ, давай мӕнӕ хами скӕнӕ мӕ. Уавӕрмӕ фӕстӕмӕ раздахӕн исма? Да, мӕнӕ нӕмӕ райони хецау нӕмӕ хеуон кӕсуй, сӕ дууӕ дӕр нӕмӕ игъосунцӕ, ма мӕмӕ уотӕ кӕсуй, ма имӕ ӕркӕсун ӕнгъезуй. Ма дзи гӕнӕн ма мадзал ку уа, уӕд ӕнгъезуй, фал мӕмӕ уотӕ кӕсуй, ма ма цума нӕбал. Раст зӕгъгӕйӕ, мах фӕнды нӕ редакцийы бакусын ма фарст бӕстондӕр раиртасын, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады дӕр бафӕрсын, йӕ рацы фарст кӕмӕ хауы, уыдонимӕ дӕр аныхас кӕнын. Мӕ сӕрмагонд ӕрмӕг уӕрӕхгонд ӕрмӕг саразын йӕ ацы амбулаторийы тыххӕй. Йӕ хъысмӕт куыд уыдзӕн, уӕвгӕ тынгдӕр мах тыхсын кӕны адӕмы, адӕм ӕм цӕудзысты ӕви нӕ, уымӕн ӕмӕ афтӕ зӕгъын, цӕмӕн нӕ хъӕуы мах ацы амбулатори, мах фӕлтау ӕртӕ Цыколамӕ цӕудзыстӕм рынчындонмӕ. Хорз, уӕд уал амӕн дӕр хатдзӕг уал кӕнӕм. Адарддӕр ӕй кӕндзыстӕм хӕстӕгдӕр равдыстытӕ. Дӕ хорзӕхӕй, Георгий, цыдӕр ма зӕгъынмӕ хъавыс? Уый ма зӕгъынмӕ фӕнды мӕ, мӕ хицауад куы дзурынц мӕнӕ ацы фӕппы хабар. Ну, раздахӕн, дам, ын нал и. Ну, кӕд ӕмбӕлы, уӕд ӕй сӕй кӕнӕнтӕ. Мӕ дзы фӕпп ма скӕнӕм, фӕлӕ дзы ӕндӕр, ӕндӕр исты хабар дзы скӕнӕм. Мӕнӕ сывӕллӕттӕн дзы исты кружоктӕ, исты бацамонын хабӕрттӕ. Спортивон къорд, спортивон къорд уым Ну, спортивон къорд, уыцы хабар нӕм 2024 азмӕ бахауди, цыдӕр программӕ бакодтам, спортивный комплекс. Мӕ кӕд нӕ къухы бафтид, уӕд тынг хорз хабар уайдӕ. Фӕлӕ амӕн та афтӕ скӕнын ӕмбӕлы. Мӕнмӕ гӕсгӕ ничиуал баурамдзӕн. Уже ӕрдӕгконд у къултӕ, алцыдӕр ӕмӕ Йе скӕнӕм сӕ цалцӕг кӕнӕм, ӕмӕ дзы ӕндӕр исты смадзал кӕнӕм, фӕлӕ нын уӕлӕ цы хъӕуы астӕу цы амбулатори, уый та куыд ӕмбӕлы, афтӕ скӕнын ӕмбӕлы ӕмӕ иуыл байархайӕм. Адӕмон у тынг пайда. Иу фарста никӕдӕм цӕуын хъӕуы. Почтӕмӕ ӕрцыдтӕ ӕмӕ исты срысти, допустим, уӕд бацыдтӕ, администраци дӕ исты гӕххӕтт хъуыди, Бацыдтӕн ӕмӕ дӕ фарсмӕ алы хабар. Кӕй зӕгъын хъӕуы, алцыдӕр хъуамӕ хӕстӕг уа. Куыд загътам, афтӕмӕй ма ацы фарстмӕ фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм. Ныр нӕ рӕстӕджы уавӕр афтӕ у, ӕмӕ нын кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕны. Цыма мӕ фӕнды зӕгъын хорзӕй, ацы аз дзы байгом уыдзӕн рӕвдауӕндон, Хъарман-Сындзыхъӕу. Бирӕ азты уӕм нӕ уыди, ӕмӕ уӕ бӕллиц сыххӕст и. Ӕмӕ уый сывӕллӕтты ӕмӕ ныййарджыты къухы бафтдзӕни, цӕмӕй ног къордтӕм сывӕллӕтты бакӕной, уый дӕр хорз хъуыддаг у. Цӕуыл нӕ ахӕссыдыстӕм, уыцы хъуыддӕгтыл ма ӕрныхас кӕндзыстӕм фӕстӕдӕр. Уӕвгӕ, ӕппӕты ахсджиагдӕр фарстытӕ абон ам загъд ӕрцыдысты, мӕнмӕ гӕсгӕ, Георгий Верадийӕн. Ну, раст зӕгъут, ацыди ныхасгонд. Сӕрмагондӕй ма мӕ фӕндид фехъусын Марат цырӕгъты тыххӕй. Адӕм цӕмӕй сӕхи гыццыл цырӕгътимӕ ма цӕуой уынгты, ма сӕ къӕхтӕ ма къуырой кӕрӕдзиуыл, уый тыххӕй. Цавӕр Байбал архайдзиан, байбал архайдзиан, цӕй кӕндзиан. Хорз. Хорз. Баныхас кодтам. Бузныг зӕгъын уыд сымахӕн, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, йе уый тыххӕй. Нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ абон цӕуыл ныхас кодтам, уыдон хорзырдӕм кӕй алыг уыдзысты, йе ууыл. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, мах та фембӕлдзыстӕм цалдӕр минуты фӕстӕ. Баззайут немӕ. Зынаргъ дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ «Комӕй-коммӕ». Ирыстоны удварны хӕзнатыл дзурдзыстӕм нӕ программӕйы ацы хайы. Хуыцаубоны Туалгомӕй рацӕуӕг адӕмы ӕрбамбырд кӕндзӕн Хуыцауы дзуарбон. Мӕздӕджы та байгом фысджыты аллея. Ахӕм бынат Цӕгат Кавказы республикӕты иу ран дӕр нӕй, ӕмӕ уыдӕттыл абон бӕстондӕр ӕрныхас кӕндзыстӕм. Мӕздӕджы районы Стыр Ныхасы сӕрдар Гуццаты Фридонимӕ, Волгограды регионалон ӕхсӕнадон организаци Аланийы сӕрдар Бедойты Баймӕтимӕ ӕмӕ Туалгомӕй Фаллагкомӕй рацӕуӕг Мамиаты Таймуразимӕ. Ой, зӕрхорз. Дзурдзыстӕм та алыхуызон цаутыл, фӕлӕ сӕ нысан у иу – зонындзинӕдтӕ тауын ӕмӕ культурӕйы хӕзнатӕ хъахъхъӕнын. Райдайдзыстӕм, ӕвӕццӕгӕн, уӕд Мӕздӕджы, Мӕздӕгы, Мӕздӕджы хабӕрттӕй, уымӕн ӕмӕ уыдон ацыдысты, чи рцыди, уыцы хабӕрттӕ сты. Таймураз, Туалгомы бӕстондӕр не ргом аздахдзыстӕм цалдӕр минуты фӕстӕ, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕнкъард ма бакӕппын ӕппындӕр. Зӕрдиаг хъусджынӕн. О, уый дӕр ӕхсызгон уыдзӕни. Фридон, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, кӕй хъуыдыйы рцыди, цӕмӕй мӕнӕ ахӕм аллейӕ Мӕздӕджы байгома, уыимӕ дӕр ма апарахат ахӕм хъусынгӕнинаг ӕмӕ Цӕгат Кавказы ахӕм иу ран дӕр нӕй, зӕгъгӕ. Афтӕ лӕгыл лӕг куы бафынӕй вӕййы, уӕд райхъал вӕййын уӕд ӕмӕ Ома йӕ дӕ фыны федтай? Нӕ, фыны йӕ нӕ федтон, фӕлӕ хорздзинӕдтӕ куы кӕна лӕг, стӕй лӕг цӕмӕй лӕг у, йӕ хъуыддӕгтӕ ӕвӕццӕгӕн. Афтӕ ахӕм хъуыды рцыди мӕ, стӕй бафарстон хистӕрты, зӕгъӕм, ахӕм хъуыды мӕ куыд кӕнӕм, зӕгъгӕ. Загътой, тынг хорз хъуыды у, мӕ аразын ӕй хъӕуы. Ме мгӕртты, ме мбӕлтты бафарстон, уыдон дӕр загътой, аразын ӕй хъӕуы, хорз хъуыды у, тынг хорз хъуыды у, мӕ саразӕм. Стӕй адӕмы бафарстам, ахӕм аллей искуы ис вообще Северный Кавказ? Бирӕты блогерты дӕр бафарстам. Мӕ загътой, ахӕм аллея никуы ис. Ирмӕ фӕбӕлвырд кӕнӕм, цавӕр аллея Интернационалон. Интернационалон. О, мӕ йӕ ахӕм аллея никуы и. Чи дзы и, цӕмӕ дзы и, уыцы номхыгъдмӕ хаст цӕмӕ рцыдысты, кӕй дзы бахастат уыдон? Еркӕс Пушкин уыди Иристоны. Мӕздӕгы дӕр уыди, Иристоны дӕр уыди Пушкин. Грибайы дӕр дӕр уыди, Толстой дӕр уыди. Къоста нӕ хӕзна, Къоста нӕ Тараса, нӕ стал. Стӕй Блашка дӕр, ӕвӕццӕгӕн, Мӕздӕгы Кариноймӕ уым райгуырди, уым схъомыл и. Кӕд Дигорайраг, ну, в общем, Мӕздӕгы Тараса у Блашка Гуржибегты. Тынг хорз лӕг уыди, ацыди уӕлӕ хӕсты, уым фӕтох кодта, уым амардтой мӕ. Исты ӕвзӕр лӕг куы уыдаид, уӕд ӕй уырдӕм не ркодтаиккой фӕстӕмӕ. Дуйсӕдзӕ бонӕй фӕхастой, мӕ ӕрластой, Мӕздӕгмӕ мӕ уымӕй баныгӕдтой. Уый кӕуылты хъуыды у, ӕвӕццӕгӕн, ирон адӕмӕн дӕр уый стыр кад у, кадджын лӕг уыди. Стӕй ма чи у мӕнӕ дагестанаг Гамзатов, уый ирон адӕмӕн тынг хорз, бирӕ фӕстӕ ирон адӕмӕн. Афтид мӕнӕ Журавли кӕны фӕстӕ. Ӕцӕгӕн уымӕй дӕр стыр бузныг стӕм мах Гамзатовы. Стӕй Мӕздӕгы дӕр уыди, Иристоны дӕр бирӕ хатт уыди, Къостайыл дӕр бирӕ хорз дзӕвгӕтӕн фыста. Ӕвӕццӕгӕн, афтӕ ахӕм адӕм, ахӕм Ӕмӕ ныр цӕмӕй уыцы фысджытӕ уым ӕвӕрд ӕрцӕуой сӕ бюстытӕ, нӕ, уыцы номхыгъд сымах уӕхӕдӕг арӕзтат, цӕмӕ гӕсгӕ сӕ ӕвзӕрстат, мӕнӕ яй сывӕрын хъӕуы, мӕнӕ яй ӕрмӕстдӕр Цӕгат Кавказы чи уыди, уыдон? Ӕрмӕст уыдон. Ӕрмӕстдӕр уыдон. Ӕрмӕст чи уыди, Мӕздӕгы чи уыди, Мӕздӕгы Мӕздӕгыл чи рахызти, уыцы фӕндагыл мӕнӕ Крестови перевал чи, Гуырдзыстонмӕ чи ахызти, стӕй дарддӕр уыдонӕн. Мӕ Мӕздӕгы тыххӕй, ме Иристоны тыххӕй чи фӕстӕ, уыдонӕн. Бамбӕрстон ӕр. Бакӕсӕм ма уӕд цыбыр ӕрмӕгмӕ, куыд ӕй арӕзтой, уыцы аллейӕ, уый уыцы ӕрмӕджытӕ нӕм сымах уӕхӕдӕг ӕрбарвыстат. Бакӕсдзыстӕм, уый фӕстӕ фӕстӕмӕ нӕ ныхасмӕ раздӕхдзыстӕм. Табуафси. Ӕрбацӕуӕг адӕм федтой ӕрмӕстдӕр рӕсугъддзинад, нӕ аив куыдӕй бакодтой, уый, бюстытӕ байгом кодтой, бӕрӕгбон дзы уыди. Фӕлӕ ӕппӕт хабӕрттӕн ӕвдисӕн ды уыдтӕ, Фридон, цал рӕстӕджы цас рӕстӕг бахъуыд, цӕмӕй уыцы аллейӕ бацӕттӕ уа? Бахъуыд ын ӕрдӕг аз, ӕвӕццӕгӕн. Коля чи у, Дзукаев мӕнӕ скульптор чи у, уый афтӕ дзуры, ома ахӕм хабӕрттӕ дам адӕм дыууӕ аз дӕр кӕнынц, фондз аз дӕр кӕнынц, фӕлӕ зӕгъын, уыйас махӕй рӕстӕг нӕй. Тагъд рӕстӕг. Тагъд бакуыстат уыды. Ӕрбацыди ма дӕ ӕрдхорд Волгоградӕй уӕвгӕй загътам, Волгограды ирон диаспорӕйы сӕрдар нӕ Баймӕт. Цавӕр нысанимӕ ӕрбацыдтӕ ды уырдӕм? Афтӕ тынг дӕ фӕндыди уыцы аллея цы у, уый фенын? Хсен Фридон Волгограды уыдис, йӕ хъуыдытӕн радзырдта, Уазӕгуатӕн уыдис фарон. Мӕ йӕ хабӕрттӕ нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты. Мӕ загътам, мах та хъуамӕ ӕрцӕуӕм. Мӕ сӕрмагонд дӕр уырдыгӕй ӕрцыдыстӕм, мӕ цӕмӕй мах дӕр ацы хъуыддаджы нӕхи фенын кӕнӕм. Мӕ Фридоны фарсмӕ лӕууӕм, уымӕн ӕмӕ дзӕбӕх хъуыды у, хорз хабӕрттӕ сты. Кӕд Волгограды цӕрӕм, уже уӕлӕ уже бирӕ азты уӕддӕр нӕ Ирыстон нӕ рох кӕнӕм. Ахӕм аллея, фысджытӕн аллея, уый охсӕн стыр хабар у, стыр хъуыддаг у. Мах дӕр ӕрцыдыстӕм, ӕй фарсмӕ лӕууыдыстӕм. Цымыдисаг ма уый у, ма цалдӕр адӕмыхатты минӕвӕртты кӕй ӕрбаиумӕ кодта, ома дзы алы адӕмыхӕттыты минӕвӕрттӕ дӕр сты уыцы фысджыты хсӕн. Нӕ, зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй баймӕт, Волгограды ахӕм ӕнгӕс аллея ис? Волгограды ахӕм аллея нӕй. Фӕлӕ алы нацитӕ нӕ кӕрӕдзимӕ ӕфсӕддӕ кӕны, фӕлӕ дзы ахӕм алиа нӕй. Волгоградмӕ куы ныццӕуа, ахъуыды кӕндзынӕн, гӕнӕн дзы исты исты саразын ӕфсӕн нӕй. Мӕ мах дӕр баххуыс кӕндзынӕ. Мӕздӕгон фӕзминаг фӕуыдзӕн, нӕ? Йе федта Цӕгат Ирыстон ацы хъуыддаджы фыццаг разынди, ӕмӕ уый тынг ӕхсызгон хабар. Таймураз, фыццаг о, Цӕгат Кавказы дӕр фыццаг, ӕмӕ уый та бынтон ӕппӕлинаг хъуыддаг уыд. Куыд дӕм кӕсы, Таймуразӕй рацы аллейӕн уӕддӕр йӕ мидис, йӕ нысан цӕй мидӕг и? Йӕ мидис фӕццӕгӕн ӕмӕ сӕхуыдтӕгӕй куыд хъуыды кодтой, афтӕ ӕппӕт фыццаджыдӕр ӕппӕт Цӕгат Кавказы адӕмтӕн уый уже иудзинад у, уый уже кӕрӕдзимбарындзинад у. Мӕ уыцы хабар алкӕмӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уӕлдайдӕр кӕстӕртӕ куы рбацӕуой ӕмӕ куы зӕгъой, мӕ ацы фыссӕг та чи у, Зӕгъыс, далӕ Дагестанӕй, далӕ Цӕцӕнӕй. Мӕ уый уже адӕмы кӕрӕдзиуыл тынгдӕр бӕтты. Мӕ иудзинад фылдӕр куы уа, уарзондзинад, уӕд уый ӕнӕхъӕн Кавказӕн дӕр, стӕй Уӕрӕсейӕн дӕр уый стыр хабар у. Афтӕ раст. Зӕгъӕм, Гамзатовы кой скодтам, ӕмӕ Гамзатов Фридоны дӕр загътай, Къостайы афтӕ уарзта, ӕмӕ йӕ хуыдта Истам мӕнӕн мӕхи ахуыргӕнӕджы хуызӕн, ӕз дам ӕм ахӕм цӕстӕй кӕсын, зӕгъгӕ. Уӕдӕ Грибоедовы хабӕрттӕ дӕр зонӕм, Гуырдзыстонмӕ куы рцыди, еуы йӕхи ӕмбӕхста. Мӕ уыцы цаутӕ иууылдӕр историон цаутӕ ахадгӕ сты канд скульптурӕтӕ чи арӕзта, уыдон нӕ, фӕлӕ сӕйраджыдӕр кӕстӕр фӕлтӕртӕн. Ныртӕккӕ мӕнӕ уынӕм, куыд йӕ байгом кӕныны мадзӕлттӕ куыд цыдысты, уый. Нӕ телевизормӕ кӕсӕгӕн сӕ ӕвдисӕм, табуафси, чи йӕ нӕ федта, телевизорӕй уыдонӕн фадат и, уый фенӕн стыр мадзал уыди, ӕцӕгӕйдӕр стыр хъуыддаг бакодтат. Баймӕт, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Волгограды кӕцы кӕмттӕй рацӕугӕ сты, ныртӕккӕ дзы цы ирӕттӕ цӕрынц, уыдон? Общем, Волгограды иу минӕй фылдӕр адӕм цӕры. Алы комӕй дӕр ис, Ирыстонӕй дӕттӕ кӕмттӕ ис, алы комӕй дӕр дӕр ис. Талы комӕй, Чысаны комӕй, Ома ирӕттӕ иу минӕй фылдӕр? Иу минӕй цъус фылдӕр сты. Алы комӕй дӕр Чысаны, Къуыдар, Дыгурӕй, алкӕй, алкӕцы комӕй дӕр нӕм ис. Дӕргъӕвсӕй, ну, цӕйтӕг ис комты алы, уымӕн ӕмӕ бирӕ адӕм, ну, ис нӕм бирӕ адӕм. Ӕмӕ зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, уӕ бӕрӕгбӕттӕ, ирон бӕрӕгбӕттӕ сымах куыд фӕбӕрӕг кӕнут? Се ппӕт дӕр сӕ мӕнӕ комӕй-коммӕ чи рацӕуы, уыдон сӕ фӕбӕрӕг кӕнынц алчидӕр йӕхи бӕрӕгбон ӕви куыд у? Ну, алы комӕн дӕр йӕхи бӕрӕгбон ис, алы мыггагӕн дӕр сӕхи бӕрӕгбонтӕ ис, уыдон сӕ кӕнынц. Мах афтӕ иумиагӕй аразӕм, иумӕ аразӕм айдагъ мӕнӕ Хетӕг Уастырджи бонтӕ мӕ Уастырджи бонтӕ мӕ ноябры чи вӕййы, уыдон. Мӕ адӕмы кӕрӕдзимӕ иу кӕнӕм. Иран фӕстӕ нӕм уыдис, мӕнӕ пандемия нӕ уыдис, фӕстӕ хатт нӕ уыдис нудӕсӕм азы. Мӕ бирӕ хабӕрттӕ сарӕзтам. Даже ирон культурӕйы ӕгъдӕуттӕ Волгограды уыдис. Ансамбль Алана Мерседес. Мӕ сӕ бӕрӕгбонимӕ, Георгобоимӕ баиу кодтам, ну, Уастырджи бонмӕ сӕ баиу кодтам, мӕ художниктӕ нын уыдысты. Ну, дзӕбӕх нын рауадис. Ӕркӕсут ма нӕ программӕ, ӕрмӕст нӕ республикӕйы кӕмттыл ма районтыл нӕ ахӕссыди, фӕлӕ ма Волгоградмӕ дӕр ахӕццӕ стӕм. Баймады тыххӕй кӕдгӕнӕни. Йе ахӕм лӕппумӕ, йӕхицӕн не ппӕлы, фӕлӕ та ирон адӕмӕн ӕппӕлгӕ махӕн нӕй гӕнӕн. Фӕлӕ Ирон аивад, ирондзинад ахӕм тыхджын дарынц уым Волгограды, тынг тыхджын дарынц. Йӕ хъус тынг дары ацы лӕппу. Стӕй ма ахӕм стыр хъуыддаг скодта ӕмӕ исӕн, Плиты исӕн дынджыр Уынг, уынг. Уынг, уынг ахӕм хъуыддаг бакодта, губернаторимӕ, йедтимӕ баныхас кодта ӕмӕ исӕн стыр уынг радтой уымӕ. Йӕ номыл. Йӕ номыл. Схуыдтой йӕ ныридӕгӕн. Схуыдтой йӕ уымӕн Ерын аразынц. Ерын аразынц мӕ тагъд рӕстӕджы уыдзӕни стыр бӕрӕгбонмӕ. Мӕн ацы лӕг уыцы хабар бакодта, уыцы хъуыддагмӕ. Ерын лӕмбынӕг ӕвӕццӕгӕн бузныг дӕр дзурын хъӕуы, ахӕм лӕппу кӕй Волгограды, ахӕм ирон адӕмӕн ахӕм гъдау кӕны, ӕвӕццӕгӕн йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Бузныг. Иугӕр хуымӕтӕджы дӕ нӕ бафарстон бӕрӕгбӕтты тыххӕй дӕр, уымӕн ӕмӕ ацы хуыцаубон Туалгомӕй чи рацыди, уыдонӕн уыдзӕни сӕхи стыр бӕрӕгбон ӕмӕ хуыйны Хохы дзуары бӕрӕгбон. Нӕ, Таймураз? Хуыцауы дзуар. Хуыцауы дзуары бӕрӕгбон. Хохы дзуар аивгъуыдта. О, Хуыцауы дзуары бӕрӕгбон, хатыр. Ӕмӕ афтӕ зӕгъынц, зӕгъгӕ, цалдӕр мыггаджы дзы уыди, ныртӕккӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй уыцы бӕрӕгбонӕн йӕ историйы тыххӕй хӕрзчысыл радзурай, стӕй дзы ӕрмӕст Туалгомы, Туалгомӕй чи рацыд, уыдонӕн бацӕуын ӕви куыд у хабар? Ирон адӕм ӕмӕ ирон фарнӕн иууылдӕр зонӕм хӕхбӕстӕй рацыдысты. Ӕмӕ херы мах комы, Наргомы нӕ, фӕлӕ мах фаллаг комы, гыццыл фаллаг комы ис дӕс кувӕндоны. Неудонӕй дӕс кувӕндоны херӕй мӕнӕ Хохы дзуар ӕмӕ Хуыцауы дзуар, уыдон сӕйрагдӕр сты. Ома зӕдтӕй уӕлдай нӕй, кувӕндӕттӕй уӕлдай нӕй сӕйрагдӕр, фӕлӕ дзы ома фылдӕр адӕм кӕдӕм цӕуы мӕрӕмбырд вӕййы, ӕз уый тыххӕй зӕгъын сӕйрагдӕр. Ӕмӕ херы мӕнӕ ацы ӕртыццӕг чи уыди, уый уыди Хохы дзуар бон. Мӕнӕ хертӕ уыдзӕни мӕнӕ хуыцаубоны, уӕд та уыдзӕни Хуыцауы дзуары бон. Ӕмӕ хеуырдӕм афтид комбӕстӕ мӕ наргом нӕ цӕуынц, йӕ уыцы дыууӕ бӕрӕгбонмӕ. Фӕлӕ цӕуынц суанг райдай Мамысонгомӕй, Зӕрӕмӕгӕй, ӕмӕ уым мидӕмӕ цыдӕриддӕр хъӕутӕй ныртӕккӕ ма дзы цӕрӕг бирӕ нал и, фӕлӕ ӕмӕ-иу суангдӕр цыдысты ногдӕр Рукъӕй дӕр ӕмӕ Дзомагъӕй дӕр. Сӕуибӕрц ӕнгом баст кодта адӕмы ӕмӕ хер фӕсхохӕй ӕрцӕуӕг. Ӕмӕ-иу мах фӕсивӕд дӕр афтӕ уыдысты, ӕмӕ-иу уыдон дӕр сӕ бӕрӕгбоны мӕнӕ Атынӕджы бӕрӕгбонмӕ, уӕд-иу мах фӕсивӕд дӕр уыдӕм азы Дзомагъмӕ, Рукъмӕ. Ӕмӕ сӕйрагдӕр уый мидӕг ис, ӕмӕ цы дӕс кувӕндоны кой скодтон, сӕ уыдон сӕ фылдӕр фӕзындысты мӕнӕ фӕстаг, ӕвӕццӕгӕн, ӕнусӕм ӕнусы кӕрон кӕнӕ та ссӕдзӕм ӕнусы райдиан. Фӕлӕ мӕнӕ цы бӕрӕгбонты кой скодтон, Хуыцауы дзуарбон, уымӕн йӕ истори цымыдисаг у. Кӕддӕр, дам, хӕусы бынат афтӕ тъӕпӕн уыди, ницы бӕрӕг дзы уыди. Мӕ дзы кӕддӕр ӕм регахы бакомкоммӕ мӕ уыцы регахы та цардысты ӕрмӕстдӕр джиотӕ. Сӕ уидагуырдыгӕй рацыди. Ӕмӕ хӕуым сӕ мӕхъи хабӕрттӕ кодтой, мӕхъитӕ быдтой ӕмӕ сӕм-иу балатӕ иу лӕг кӕцыдӕр фӕзынди. Ӕмӕ мын та, ӕвӕццӕгӕн, куыд ӕдзырдтой хистӕртӕ, афтӕмӕй Хуыцауы комтӕ хӕццӕ кодта. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕртӕ зыдта. Мӕ сын афтӕ зӕгъы, Джиотӕ, фарны куыст кӕнут, фӕлӕ хер кӕм кусут, уыцы тъӕпӕны бынӕй кувӕндоны зонут. Мадон кӕрӕдзимӕ кӕсынц, цӕмӕй йӕ зонӕм куыд. Уӕдӕ, дам, бавдӕлут ӕмӕ скъахут мӕ, дам, ӕй дӕхтӕ фендзыстут. Ӕмӕ комбӕсты иумиаг зиу ракодтой. Комбӕсты царди цыппар мыггаджы: Джиотӕ, Мамиатӕ, Балатӕ ӕмӕ Иналтӕ иу хӕдзар. Ӕмӕ зиу ракодтой мӕ къахын райдыдтой. Мӕ йын йӕ фыццаг сисамадмӕ куы ныххӕццӕ сты, уӕд ӕцӕгдӕр кӕсынц ӕмӕ сисамады фӕстӕ цӕуынц мӕ афтӕ къахынц мӕ иуылдӕр скъахтой. Ӕмӕ разынди ӕцӕгдӕр цыдӕр, ну, хистӕртӕ дзырдтой. Цыдӕр дзаумӕттӕ дӕр, ӕрхуы дзаумӕттӕ дӕр дзы ссардтой. Фӕлӕ уыдон, хъыгагӕн, абон онг нал ӕрхӕццӕ сты. Ир цӕмӕн, куыд фесты, уый нӕ зонын. Фӕлӕ-иу дзырдтой, уым бынӕй Ирӕй кӕм скъахтой, уым ма ноджы бындӕр уӕрмгонд уыди. Мӕ дам-иу сӕ хӕум нывӕрдтой ӕмӕ сӕ аргӕ дӕр хӕум скодтой. Ӕмӕ Херия Сыбырӕй афтӕ йӕ райдиан, йӕ истори Сыбырӕй афтӕ рауади. Таймураз, куыд ма фехъуыстон, кӕд раст нӕу уый, уӕд-иу мын зӕгъ, ӕмӕ зӕгъынц афтӕ дзырдтой хистӕртӕ. Ӕмӕ, дам, Джиотӕм лӕппу усгуры кармӕ куы бахӕццӕ, уӕд, дам-иу нал аирвӕзти. Нӕ-иу бахӕццӕ сты, нӕ-иу фӕцардысты уӕдмӕ. Ӕмӕ сын зӕгъы, афтӕ зӕгъын, цалынмӕ уыцы кувӕндон нӕ сыргом кӕнат, уӕдмӕ уӕ хъуыддаг афтӕ уыдзӕни. Цӕгӕй дӕр афтӕ уыд? Уыди, уый дӕр ӕз дӕр ӕй фехъуыстон, фӕлӕ йыл бӕлвырд зӕгъон, что афтӕ уыди, фӕлӕ хъусгӕ фӕкодтон кӕмӕйдӕрты, ахӕм хабар уыди. Фӕлӕ гьер йӕ ацы кувӕндонӕн ма йӕ хабар афтӕ у, ӕмӕ уартӕ цалдӕр ӕнусы куы фӕлӕууа дур дӕр, ӕмӕ дзы ницы растворӕй уыди, просто дурӕй йӕхӕдӕг афтӕ хохаг сыджыт се хсӕн калдтой, къултӕ афтӕмӕй амадтой. Ӕмӕ кӕй цы къултӕ разыди, уыдон афтӕ мӕнӕ хырхӕй амад куыд вӕййы, афтӕ рӕсугъд дурӕй амад уыдысты. Мӕ майны фӕстӕ, ӕвӕццӕгӕн, ком фӕсивӕд, ком адӕм иууылдӕр йӕ алыфарс хохаг дурӕй самадтой, уымӕй, цӕмӕй фосы къах ма хӕццӕ кӕна, ме сыгъдӕгӕй баззайа. Фӕлӕ уӕддӕр рӕстӕг йӕ, йӕ койтӕ, йӕ кӕнӕнтӕ кӕны, ӕмӕ рӕстӕджы ивылдтыты бахаудта кӕм къӕвда, кӕм хур, ӕмӕ йӕ амӕдтытӕ гыццыл фӕцудыдтой. Мидӕггаг йӕхи аргъуаны бынатӕн дӕр сдодыдтой, кӕй самадтой, уыдон дӕр. Ӕмӕ Хуыцау арфӕ ракӕнӕд Джиоты Сергейы фырттӕн сӕ сӕргъы Казбег, мӕнӕ администрацийы кусы. Мӕ уыдон баннӕлдтой ӕмӕ хӕусы хабӕрттӕ ахӕм рӕсугъд скодтой ӕмӕ сӕ афтӕ фенӕн мӕ телефоны ист сты, фӕлӕ уын сӕ куыд равдисон. Кӕд уӕ фӕнды, уыдон сӕ равдисдзынӕн. Ӕндӕр хаттӕй фендзыстӕм, ныртӕккӕ нын уӕддӕр уыцы гӕнӕн нӕ фендзыстӕм. Фӕлӕ сӕ ахӕм рӕсугъд скодта, ахӕм рӕсугъд. Ӕмӕ афтид уыцы кувӕндон нӕ, фӕлӕ фаллаг комы цы дӕс кувӕндони, уыдон почти иууылдӕр афтӕ зӕххъӕннӕмгӕй скодта. Ӕмӕ йын Хуыцау арфӕ ракӕнӕд. Абон дӕр хӕусы хабӕрттӕ сты, уӕд ма бынӕй Дыууӕ кувӕндоны дзы бынӕй комы и. Комы. Ӕмӕ уырдӕм ссӕуын проблемӕгонд уыди, кӕддӕриддӕр доны сӕрты ссуд схӕрды. Ӕмӕ уым дӕр скодта ауындзгӕ хид, Мынясы Казбек. Сӕудон иууылдӕр фӕкодта йӕхи хорзӕй. Таймураз, Ир афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ уыцы хъӕуты цӕрӕг нал и, зӕгъгӕ, нӕ? Ӕртӕккӕ нал и. Нал и. Фӕлӕ уӕддӕр цымӕ цымыдисаг мын у, уыцы бӕрӕгбонтӕм фылдӕр адӕм цӕуын райдыдтой, нӕ райдыдтой, фӕсивӕд се ргом аздӕхтой ӕви нӕ? Уыцы хабӕрттӕ афтӕ рауадысты, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, алчидӕр зоны, стут алы ком дӕр, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ уыди. Адӕм кувӕндӕттӕм се ргом куыддӕр сӕ чъылдым фездӕхтой. Фӕлӕ мӕнӕ фӕстаг фондздӕс азы ныртӕккӕйы фӕсивӕд афтӕ бирӕ цӕуынц кувӕндонмӕ. Ӕмӕ афтӕ зӕрдиагӕй цӕуынц, ӕмӕ сын Хуыцау арфӕ ракӕнӕд. Сӕуый абоны рӕстӕгмӕ иу-дӕс азы размӕ рӕстӕг уыдон мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, арв ӕмӕ зӕхх куыд хицӕн кӕнынц, афтӕ хицӕн кӕнынц. Еубӕрц бирӕ адӕм цӕуынц. Ӕмӕ цӕугӕ та кӕнынц, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, сыгъдӕг удӕй, сыгъдӕг зарӕсӕй ӕмӕ рӕсугъдӕй. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Таймураз, ныртӕккӕ дыууын фыццӕгӕм ӕнус нӕ, адӕм тагъд Марсмӕ атӕхдзысты. Зӕгъӕм, чидӕр нӕм телевизорӕй кӕсы ӕмӕ афтӕ зӕгъы, цӕуылты дзурут, цавӕр кувӕндӕтты кой ма кӕнут, ай мӕнӕ цард размӕ куы цӕуы, зӕгъгӕ. Уӕд ма цавӕр дзуӕртты мӕ дзуӕртты бынӕтты кой кӕнут, цӕуылты ууӕндут, зӕгъгӕ. Цы зӕгъис уыцы адӕмӕн? Уыцы адӕмӕн зӕгъин, афтӕ лӕг йӕхӕдӕг куы нӕ фена ӕмӕ йӕхӕдӕг куы нӕ бавзара, сӕххуыс кӕнынц ӕцӕгдӕр ӕмӕ ахӕм хабӕрттӕ бирӕ, бирӕ ис. Ӕцӕгдӕр Еры хистӕртӕ дӕр афтид махмӕ нӕ, фӕлӕ еры, допустим, уартӕ Хуссарырдыгӕй Джеры комы Джеры дзуары хабӕрттӕ, ӕвӕццӕгӕн, алчидӕр фехъуыста. Сеуырдӕм-иу бакодтой, мӕнӕ дӕлимонтӕ кӕй фӕсайынц, афтӕ кӕмӕй фӕзӕгъынц, хӕрзаг. Ахӕмтӕн уым бирӕ баххуыс кодта. Стӕй ам нӕхи комы дӕр бирӕтӕ хъуыстон, хистӕртӕ-иу. Ома ӕргомӕй ӕххуыс кӕнынц, ӕргомӕй ӕххуыс кӕнынц, ууыл ныхас дӕр нӕй. Кӕй кӕй чи не ууӕнды, уыцы хабӕртты афӕрсӕд хистӕрты дӕр мӕ уыдон бӕлвырд зӕгъдзысты, уый сӕ хабар кӕд уыди, кӕй уыди, уый. Таймураз, бузныг. Фридон, дӕумӕ фӕнды афӕрсын. Ерма иу ныхас зӕгъон ацы. Дӕ хорзӕхӕй у. Кӕд гӕнӕн и, уӕд цыбырӕй нӕ рӕстӕг дӕр кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынмӕ. Йе афтӕ зӕгъын, ацы кувӕндӕттӕ, йе уыдоны цы нӕ бындур, нӕ ирон адӕмӕн не бындур дӕр, йӕ райсомбон дӕр, йӕ фӕлтӕрӕн дӕр, алкӕмӕн дӕр. Уыдон куыд рох кӕнын райдауӕм, уӕд махӕн ӕвӕццӕгӕн райсомбон нал и. Ӕз ӕй афтӕ зӕгъдзӕн. Уый тыххӕй адӕймаг кӕцӕй рацыди, кӕмӕн куывта, уыдон куы ферох кӕны, уӕд цӕуыл ма дзурӕм, кӕй кой кӕнӕм, Марсмӕ дӕр атахмӕ, едмӕ дӕр Юпитермӕ дӕр. Бамбӕрстон. Фридон, кӕддӕр афтӕ загътай, ӕмӕ Мӕздӕджы районы хъуамӕ куыд гӕнӕн и, афтӕ хъуамӕ фылдӕр цӕра ирон адӕм. Ӕмӕ хъуамӕ дзурой иронау. Стӕй ма загътай, зӕгъгӕ, йӕ цӕрджытӕ Мӕздӕджы районӕн хъуамӕ фылдӕр, къаддӕр нӕ, фӕлӕ фылдӕр кӕной. Уыцы ныхасӕн цавӕрдӕр бындур ис ӕмӕ дӕм афтӕ, уыцы хъуыды дӕм афтӕ ахсджиаг цӕмӕ у? Мӕздӕг тӕккӕ гыццыл Парижы хуызӕн у уже. Ахӕм рӕсугъд си уже, ахӕм рӕсугъд у. Нӕ фӕндӕгтӕ, нӕ парктӕ, нӕ сквериктӕ иуылдӕр баив кодтой, иуылдӕр рухсӕй, иуылдӕр ахӕм рӕсугъд у Мӕздӕг, изӕры куы ахизай Мӕздӕг, Парижы дӕр уый кӕмдӕр. Диссӕгтӕ. Уӕдӕ ахӕм рӕсугъд у Мӕздӕг. Адӕм фӕстӕмӕ райдыдтой цӕуын. Ерын фенын алы регионтӕй машинӕтӕ. Бирӕ, тынг бирӕ. Ирын мӕ сӕм фӕкӕсын, о, мӕ ацы адӕм ӕз ам никуы федтон. Уӕрӕсӕй фӕстӕмӕ райдыдтой здӕхын. Ирӕттӕ дӕр, уырыссӕгтӕ дӕр, ма алыхуызон адӕм дӕр. Адӕмӕй байдзаг и Мӕздӕг уже. Тынг бирӕ адӕм. Уый тынг хорз хабар, тӕхудиаг хабар, нӕ? Стӕй ма, ӕвӕццӕгӕн, ахсджиаг у, ӕмӕ дзы геополитикон фарстытӕм дӕр кӕсын хъӕуы ацы хъуыддаджы. Уымӕн ӕмӕ арӕнмӕ хӕстӕг ӕмӕ хъуамӕ арӕнмӕ хӕстӕг цы хъӕу уа, кӕнӕ цы цӕрӕн пункт, уым нӕхи республикӕйы цӕрджытӕ фылдӕр хъуамӕ уой. Мӕнӕ Таймураз афтӕ зӕгъы, Регахы цӕрджытӕ нал и, уый ӕвзӕр у, нӕ хӕххон хъӕуты цӕрджытӕ кӕй нал и, уый. Фӕстӕмӕ ма уыцы хъуыддагӕн раздахӕн и ӕви нӕ, уый зын зӕгъӕн у, цалынмӕ дзы, ӕвӕццӕгӕн, цавӕрдӕр уавӕртӕ конд не рцӕуой, уӕдмӕ дзы адӕм куыд раздӕхдзысты? Ну, царды уавӕртӕ ныртӕккӕ алчидӕр зоны, хӕхбӕсты тынг уӕззау у. Тынг ӕвзӕр у. Фӕлӕ дӕхи загъдау, хицауад гыццыл йӕ сӕр йе ргом куы раздахид адӕммӕ, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ бацӕуиккой. Ерсы афтӕ сӕрмагондӕй нӕхи комбӕсты дӕр ис лӕппутӕ, афтӕ чи архайы, уыдон. Чи архайы, баремонттӕ кодтой сӕ, бацалцӕг кодтой сӕ зӕронд хӕдзӕрттӕ, стӕй ног Аразынмӕ чи хъавы, ахӕмтӕ дӕр ис. Бузныг, зӕгъын, сымахӕн абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй рӕстӕг кӕд фаг нӕ уыди, уӕддӕр мӕмӕ гӕсгӕ ахсджиаг фарстыл аныхас кодтам ӕмӕ цы зӕгъынмӕ хъавыдыстӕм, уыдон нӕ къухы бафтыдысты. Уӕвгӕ, дзуринӕгтӕ бирӕ ӕмӕ рӕстӕг дӕр ма нын уыдзӕни. Дыккаг хатт. Ӕнӕмӕнгӕй, хатдзӕгтӕгӕнгӕйӕ адӕмыхатт адӕмыхатт кӕнынц йӕ культурӕ, йе взаг ӕмӕ ӕмткӕй йӕ зондахаст. Иумӕйаг национ идейӕ кӕмӕ и, уыдонӕн сӕ бындур фӕцудын кӕнынӕй тӕссаг нӕу, фӕлӕ ирон адӕм цыма ӕвзарӕнтӕ цӕуынц, хатт нӕм афтӕ фӕкӕсы. Уый хыгъд кӕм ӕхсӕнадон организацитӕ, кӕм хицӕн адӕймӕгтӕ архайынц национ химбарынад фӕхъомысджындӕр кӕныныл. Уӕвгӕ зӕгъынц, мӕсыг хӕлгӕ дӕр хи дурӕй кӕны, стӕй йӕ амайгӕ дӕр дургай фӕкӕнынц. Ӕмӕ нӕхицӕй аразгӕ у, нӕ иумӕйаг мӕсыг аразгӕ кӕнӕм, ӕви йын йӕ дуртӕ пырх кӕнӕм, уый. Фембӕлдзыстӕм дыууӕ къуырийы фӕстӕ программӕ Комӕй-коммӕ-йы. Амондджын ут ӕмӕ хӕрзизӕр!